अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onórar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onórar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde Butidongot ziín Rohingya ókkol farar maré zaibolla ejazot dileyó zaibolla gór nái buli hoiyóre hoódde iín ódda NUG torfóttun Rohingya koumoré ulda goríyoré dómki diyé dé híin ódda. Baade ziín nafdoriya asé, iínor maré Rohingya ókkolóre mari félai bácai dedde híin, ar ziín Mog bagi ókkol asé, itará rasta hóngora forer buli hoi thiañ tuli Rohingya koumoré gulamor dóil gorí estemal gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki Arkanor Butidong town asé, yiánoré Mog bagiye kobza goijjé dé deri óiye, kintu ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara beca diyaré nizor farar maré wafes zaito no de, ar kessúr ziín niki gór ókkol asé híin, tarár gór ókkol nái, furai de félaiyé. Endilla hálotor maré Rohingya ókkolottún beca beci duk tokolif loiyóre zindigi zargói, ar ziínor maré zaito der, híinor maré hom abadi asé dé hísafe ítara yó zaito no saá dé yíanolla ziín femili ókkol asé ítararé Yangonot yáto Bangladecót zaibo óilla Mog bagir torfóttun saf der hoódde héndilla yó zana giyé. Ar fúañti fúañti tará oinno átiyar doijjé dé faáthi loi taalukot asé buli hoi dómki ókkoló dedde yíanor yó zana giyé. Ziyán niki Butidongot 4 lombor yekko asé, yíanor maré ítara 4 lombor yekko Rohingyar hotá mutabek, ziín niki femili ókkol accíl héçe bútottun ehón bos bana 10 femili asé, ziínottun thiañ foicá hom nái, ítara oinno mikká zai no fare. Dettór maré 4 lombor yekko Rohingya ókkolóre wafes zaibolla Mog bagir torfóttun ejazot diyé buli hoiyé, kintu Rohingya ókkol tará 10 femili asé dé yíanolla buliyóre tará wafes zaiti dhorar, kiyólla oinno gór ókkol asé dé iínoré Mog bagi ókkole tarár Mog ókkol rakíbo dé yíanolla, tará din bodin zulúm goríbo dé yíanor dhoore tará wafes zaito no sar. Ar ziín niki Yangon, Bangladec híkka giyé dé hítararé ziín gór ókkol asé iínoré Mog bagiye zaga zominot dá kobza gorí félar hoódde yíanor yó zana giyé. Ar goto hailla Butidongor 4 lombor yekko maré tágedde ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara endilla beggílin wafes giyói buli hoi Mog bagiye elan goijjé, kintu Yangonot yáto Bangladecor maré ziín oinno zaga ókkolor maré dáiye óide ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarar gór zedún asé, ar zaga zomin ziín asé, iínoré yó kobza gorí félaiyé tará. Baade 4 lombor yekko dá 5 lombor yekko ziín niki asé, e diniyan bos basi accíl dé, ar beggílin Mog bagiye furai de félaiyé. Ar híinottúno tará wafes zaibolla manúic ókkol nái, beca diya tará oinno mikká zulúmoré bordac gorí no fari dáiye goi dé yíanor yó dahá giyé. Ar hítararé wafes aibar honó rasta nái buli hoiyóre yó hoiyé. Endilla mamela iínor babote jenosaidor kraim ziín niki militari kaunsilor adá ham accíl iínoré Mog bagiye fura gorédde yíanolla duniyar muúntu zahér goronnán zoruri. Kiyólla hoilé Rohingya koumor jenosaid, e sátolla duniyar maré honó mikká jenosaid gora foribó dé gile koum íbattún elóm, baade nojuwan, baade elómdar, murubbi, iínoré hótom goré, historire hótom goré, ham hozzo bon gorí féle, endilla zaga zomin hári loi féle, yáto oinno mikká lalsi diyóre bar mikká duñrai de, iín jenosaidor hodún kraim iínoré Mog bagiye lagatar gorát asé dé yíanoré dahá za. Ehá Rohingya koumoré 2017 maré Bormar militari dá Mog miliyóre, fúañti fúañti hókumot miliyóre, ziín niki jenosaid goijjé, iínor kesoré Argentina kuthor maré universal jurisdiction zibá niki asé, kanun, ibá loiyóre endilla kes fail goronor baade Argentina kuthóttun 25 zon foijjonto civilian government odda military r usol tokkar zimmadar asé de hítarar hélaf warrant bair goronor baade etodin NUG buli hoi ziba niki hókumot asé, itarar nizam accíl, kintu aijja tarar torfottún ekkán elannama niyalaiyé de yíanor mari Ruáingga koumoré direct domki nodileyó ulda goríyoré domki ókkol diyé de yíanoré dahá giyé. Kiyólla hoilé NUG hoóde híbaye Amerikar parliament or mare zebe cómmare tará Bangali hoiyé de hísabe tuáñra Bangali hoilé tuáñralla eçé zaga nái, Ruáingga hoódde gile zaga asé héen hoónor baade NUG ar rasta no fai, tará Ruáingga kobul goríyoré endilla Amerikar parliament or mare hotábattára hoil de asé. Baade, yá baade yó Ruáingga koumoré NUG ye aijjó thaiyémda buli hoiyóre uggúa zati mani nolo. Dusára lombor or mari duniya thíyaye kobul goré de endilla Ruáingga genocide buli hoi NUG ye aijjó mani nolo, ar genocide no buli hoi aij foijjonto inkar gorér. Aró bicí hóraf óiye de honnán hoilé Aung San Suu Kyi ye ziín niki genocide háiye de héndilla Ruáingga koum híinoré ziín niki tará crime ókkol goijjé iínor hélaf bisar doonor baade NUG ye direct domki nodiyóre ulda gúraiyóre Ruáingga koumoré domki ókkol dedde yíanoré dahá za. Kiyólla hoilé tarár duwá leader ziba President Htin Kyaw da State Councillor Aung San Suu Kyi itará dunúzonor genocide or thaiyakeng hísabe dóribolla warrant bair goijjé de híinoré goltir sáte tuáñra yíanoré nam bair goijjó de eén hoi NUG torfottún elan goijjé ar hoódde 2017 mare ziín niki genocide or crime ókkol goijjé de héndilla military gun song ókkol odda tarár fúañti ziín niki asé itarár ziín niki crime ókkol asé iínoré Brokor torfottún Argentina court or mare ekkán case file goijjé ziyánottún furan President Htin Kyaw da ziba State Councillor Aung San Suu Kyi asé ibár hélaf ó anacin sinni zentará solar itarár fúañti endilla warrant bair goijjé de híyan ibá niki toloiye gorédde híbaré endilla muckilati hálotor mare félai dibolla adda military r bos faida óibo de eén hoiyóre yó hoór. Aró ítara hoódde Aung San Suu Kyi r hókumot tákite ítara becá bicí meénnot goijjé Ruáingga koumor mabelaré hál goríbolla. Foila saatot Kofi Annan Commission buli hoiyóre uggúa banaiyé. Baade Kofi Annan Commission bananor baade endilla dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjé, fúañti fúañti NUG yó Ruáinggar muwada ekkán, Ruáinggalla policy uggúa endilla banaiyé, ar Ruáingga ókkolólla insáf faibolla buliyóre endilla becá bicí ham ókkol gorér, zendilla niki duniyar court ICC asé, eçé bisar dibolla buliyóre kucíc gorédde thaimot mare. Endilla ziín Aung San Suu Kyi dda Htin Kyaw r hélaf bisar diyé dé héçe tarár warrant bair goijjé dé híinoré namoré haçi félaibolla buliyóre Argentina court oré dorhás goijjé. Ar endilla zodi warrant bair goríyóre zodi yián zodi raké dé óito gile Ruáingga dda thaimda koum oinno gín loiyóre milmilator sáte tákiyóre mabela hál gorónor mare aró becá bicí cúccaikká mabela bonibó eén hoiyóre ítarar torfottún elan goijjé dé yiánoré dahá giyé. Yáni tarár hotá óilde Ruáingga koumor uore crime goijjé dé híinor mare ibá añárar hísafe ibáre sáñza nodiyó, military re sáñza do, ar híinot añára beggílla sáñti diyum. Eén hoiyóre yó hoódde dahá zar, yáni insáfor falda hoóde hían molloi foriso, mui gom, mui giya, ehón duk fair, eén hoilé noóibo. Zulum goijjé, crime goijjé dé híanor hámaka sáñza faa foré dé yiánolla. Argentinar government wokil ókkol asé dé ítarar torfottún beggúninor fúañti warrant bair goijjé ar Interpol or mazé list híinoré foóñsai diyé. Ehá ziín niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, itaráre lagatar Mog bagiye zulum gorédde iínoto NUG nizam mari táikke. Kiyólla, tará héndilla zulum goittí, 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 ahérittún ekkána añára afsus gorí, en hoiyóre añára maf sai, ói no fari de yíanolla. En hoiyóre hoói dile hono yían to noór. Kiyólla hoilé, ziyán niki Mongdor mazé Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé de, ítara to hono ham hozzo nái, tará to háitiroti muckil, tará zendilla torika loi fai endilla, tará duk gorí óre hono dhila fet faler endilla, ziín niki Miyuma Koyendeng ottún hás goríyóre kessú Rohingya ókkol endilla ziín niki Manglaji fara asé, íkka zaiyóre sára loi goi, héttun ammoto tará no loiyóre zai loi fare, endilla tará mas saiyóre hono dhilla, ide kessú fai kessú besi kiniyóre hono dhilla fuzi en fale de endilla udun Rohingya hás goríyóre goto hailla uggúa mas saití giyé de Rohingyar lacoré ziín niki naf doriya asé, iínor mazé báci de héndilla faa giyé buli hoiyóre yó, hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Manglaji asé, yíanor fossín dhagottú ziyán niki naf doriya asé, yíanor mazé mas saití giyé de héndilla uggúa Rohingya zibá mora faiyé, zibá niki Thonor uggúa Rohingya zibá niki Manglaji mazé toitta tákito, ar híba goto fóoru mas saitó giyé, mas saitó giyé de héçe endilla raitta guñça no aiyé, family ókkolor torfóttun entezar goittí goittí hátkana tuar dháke dhúke ar no farbar, arek din saiyé zettó no aiyér, goto hailla tarár ekana guccír fúañti zaiyóre tuaitó giyé de héçe lac híbaré faiyé, ar héndilla ziín niki hálor mukór mazé Mog bagir bangha ókkol asé, itarár torfóttun sai sitiyóre híbaré mariyóre hálor mazé bácai diyé de, en hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ze Rohingya niki mori giyé goi híbar nam óilde Amir Khan, bafor nam La Mong, ar híba ehón yar age endilla rasta rasta hón goré de endilla daily ham ókkol goittó de endilla uggúa Rohingya, ar híbaye oinno ham nái de hísabe nizor fuzi endor fet falibólla buliyóre hono dhilla zai loiyóre mas saití giyé de héçe endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará tuáñra kala ókkol mas saití giyé aiccó buli baijje baijje ore mari félaiye hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar fúañti fúañti ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará hoódde tuáñra kala ókkol zedún niki Arkanor bútore asó, itarattún Arkanor mazé ziín loráir zoriya nuksan óiye híin beggín tuáñrattú banaiyóre diya foribó, ar rasta ókkol hón gorí diya foribó, ar ziín niki Arkan guñça mazé hón goré de héçe tuáñrattún kuli ókkol zaiyóre gorí diya foribó, en hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde dahá zar. Ziín niki héndilla cúru goijjé de hottú lóti hoódde gilé Mongdur uttore ziín niki gór sára bari sára óiye de Rohingya ókkol asé hítararé hás goríyóre ziín niki Mog bagir zimmadar ókkol asé, ziyán Thempiu Neme Yung asé, yíanor mazé ziín farar zimmadar ókkol asé, itaráre dhakiyóre héndilla uggúa mocora goijjé, mocora goijjé de héçe ziín farar businessman yáni tuangor manúic ókkol asé de hítararé dhakiyóre taráttun héndilla yar age thiañ 1000 lak thiañ loiyé rasta hón goríbolla, biris ókkol hón goríbolla héen hoiyóre, kintu thiañ híinoré héndilla rasta hón goríbolla, biris hón goríbolla estemal no gorí, ítara tin sair bar gorí goríyóre Rohingya koumottún ek górottún 5000, 10,000 héndilla gorí gorí, ar kessúttu 1 lak, 10 lak, 50 lak héndilla gorí gorí tuliyóre loiyé, kintu ítara hón no goré, thiañ híba háfele, kintu héçe hátkana moromot gorá foredde óite gilé Rohingya ókkoloré ek górottún ekzon, yáni ek macor mazé 4 din zaiyóre Mog bagir héçe kuli gorá foré, ar hítararé no faní de, no hána de, ar hítara honókkore óran óiyoré ekkána gorí zirailé edde Mog bagiye héndilla laçí loiyoré dún dún bari mare, ar hítararé honókkore faní háite edde tarattú becá beci muckil, faní hána ziín niki asé iínoré yó gór tuli zai diya foré, ar nizor bát háiyoré mamuró guru sora foror buli hoiyoré Rohingya ókkole hoór, ar hoódde ítara tuáñrattún Mongduré toiyar gorónor baade tuáñrattún héndilla oinno mikká zaiyoré ham ókkol gorá foribó, kintu héçe zailé tuáñraré dam diyum, eén hoiyoré yó Mog bagiye hoór hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ek dinor fisé ek farattún 50 zonor dóre diya foré, ar héndilla ziín niki dhoóñr fara asé, ínottú arekká beci diya foré, héndilla gorí goríyoré tará gulam hísabe Rohingya ókkoloré estemal gorédde yíanoré yó dahá zar. Edún Rohingya ókkol héndilla Barmikká asé, ar Rohingya koumoré azadilla buliyóre átiyar dóijje hoódde, itará yó héndilla hódor baáre Mog bagiye zulúm gorédde híinor mazé honókkada gorí no farér, kiyólla hoilé ekzone gorédde óite gilé uitarár zoriya iín óiye dé híanolla buliyóre añára no gorí dé, eén hoiyóre yó juab der yíanolla beggíline. Arkanor azadilla nizor koumor uore zulum híinore tíya goráibolla nizor azadir larái nizottún tíyaiyóre gorá foribó, beggíline mili zuliyóre goró. Ar zodi mili zuliyóre goríbo buli hoi social media mazé elan goilleyó, bútore bútore ek báiyore ek báiye mari hótom gorí félaidde, yiánor yó dahá zar. Yiánolla buliyóre sóiyi ziín niki Rohingyar business leader ókkol asó, ítarar torfóttun koumor hamore átot loiyóre, onorar torfóttun koumor azadilla buliyóre hás goríyóre muúntu tíyai Rohingyar ham gorónnan beca beci zoruri ói giyói. Ar ahéri thaim óiye, ar honó thaim nái. Osóde tuáñra yó koumor uzu, mozlumor uzu cukkári tákot dóite gile onoráre Allaye maf no goríbo. Allar waste onorá koumore muúntu dóriyóre loi koumor azadilla buliyóre ziín Rohingyar business leader ókkol asó, ítarar torfóttun ham goríba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.